Takulandirani pano pa Kulinji TV, ndipo mu nkhani za lero muli ndi ine Mike Thompson. Nkhani yathu yoyamba lero, boma la America lalengeza kuti nzika za dziko lino la Malawi ndi nzika za dziko la Zambia zizipereka chikole cha ndalama zosachepera $5,000, imene ndalama ya kwathu kuno ku Malawi ndi ndalama yokwana 8.7 million, zofuna kukachita malonda ndi kukacheza kuti zilowe mdzikolo. Izi zikhala chonchi kuyambira pa 20 mwezi uno wa August, ndipo ndalamazi zizifika mpaka US$15,000, imene ndi 26 million Malawi kwacha, malingana ndi mmene opereka chilolezo. Uthenga umene ona za ubale wa dzikolo ndi maiko ena, Department of State pa Chingerezi. Malawi ambiri komanso nzika za dziko la Zambia zambiri zimakhalisa ku America kuposa chilolezo chimene apasidwa popitako. Nthambiyi yati aliyense opita ku America amene wapereka chikolecho akuyenera kulowera komanso ku la John F Kennedy International Airport. Yekhayo amene wakwanisa zonse zoyenera kuchita malingana ndi ndondomeko zokhalira mdzikolo ndi amene azimubwezera ndalama zachikole. Mbuyomu, ofesi ya kazembe wa dziko la America la Malawi, mbe wa dziko la America kuno ku Malawi, Malawi ndi kapena amene ali ndi ziphaso zoyendera za Malawi amaphwanya malamulo kwambiri posabwerera kwawo nthawi yokhala ku dzikolo ikatha. Ndipo nkhani yathu yachiwiri mtsiku la lero ndi yakuti atolankhani komanso amabungwe omwe azatumikire pa tsiku lachisankho ku madera akutali ndi kwawo sazaloledwa kuvota koyendako, yatero nduna ya za malamulo a Titus Mvalo. Polankhula ndi olemba nkhani ku Nyumba ya Malamulo Lachiwiri, a Mvalo ati kusintha kwa lamulo lachisankho komwe kwachitika Lachiwiri sikukukhudza atolankhani ngati gulu limodzi. Kuna kukatumikira ku maboma akutali ndi kwawo akuyenera kuzatu kwawoko asanapite kukatumikirako. Tikulankhula kwa nduna yoona za malamulo ya lamulo limene limachosedwa limene kukagwira ntchito malo ena ndi ena kubungwera akukagwirira ntchitoko. Koma malingana ndi kulankhula kwa ndunayi, yafotokoza kuti atolankhani sakuloledwa nawo kuti lamulo ligwire nawo ntchitonso. Apolisi ndi ena amene asankhidwe kuthandizira bungwe la MEC kutolera zisankho ndiwo aloledwe kuvotera malo iwo omwe akugwirira ntchito, kupatulapo atolankhani. Ndipo nkhani yathu yachitatu ndiyokhuza kafukufuku yemwe adachitidwa ndi atolankhani amene akuonesa ndi kukwera kwa mitengo yokwerera galimoto akamayenda maulendo osiyanasiyana. Malingana ndi lipoti limene latuluka malingana ndi kafukufuku yemwe adachitika mboma la Balaka, waonesa kuti mtunda umene anthu amakwera pa mtengo wa 1000 wafika pa 2000 ndifika pa 5000. Izi mbaka vuto la mafuta limene lamanga nthenje madera ambiri a dziko lino. Nkhani yakukwera kwa mtengo kwa zinthu ndi nkhani imene siyachilendo tsopano, malingana ndi kuvutavuta kwa mafuta kumene kwakhala kukuchitikapo kumene chilowereni boma la MCP ndi limene amalalo. Ndipo izi zachititsa kuti katundu ochuluka akwere mitengo, si maulendo okha komanso katundu amene anthu amagula m'mashopu ndi zinthu zina zimene amagwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku nazonso zakwera kwambiri malingana ndi kusowa kwa mafuta mdziko lino. Ndipo nkhani yathu yotsatira ndi yakuti bungwe la MISA Malawi lati ndi lokhumudwa ndi chiganizo cha phungu kuti lamulo limene limakambiri limene anthu amakambirana nawo voti kumalo omwe akukagwirira ntchito 16 pamene dziko lino likukaponya voti. Mpando wa bungweli a Golden Mato seponze, ndipo chiganizo chimene aphungu agwirizira ntchito si chiganizo choyenera. Iwo adapitiriza kunena kuti m'mbuyomu bungwe la MEC limalola atolankhani kuvotera malo omwe akugwirira ntchito, koma ndi zodabwitsa kuti pamene lamuloli lidalowanso mpaliyamenti kukavoteranso sakuyenera kukaponyana, kuyenera kuzalawirira malo omwe adalembesera. Adapitiriza kunena kuti nkhani adapitiriza kunena kuti iyi afikira amabungwe osiyanasiyana ndi kuti apange sinthe chiganizo chawo choletsa atolankhani kukatenga kukaponya nawo voti malo omwe akukagwirira ntchito. Ndipo nkhani yathu yosiriza msiku la lero ndi ripoti lapadera limene lapezeka kuti anthu akumpoto siwokondwa ndi mmene ulamuliro wa Chakwera wagwirira ntchito mzaka zawo 5. Ne President Chakwera adalonjeza ku chigawo chaku chimodzi chomwe chatheka, ndipo Mzuzu International Airport imene kufikira msiku la. Ndipo chinthu chachiwiri ndi Mombera University imene idalonjezedwanso ku chigawo. Chinthu china ndi cha Mzuzu Referral Hospital, imenenso ndi imodzi mwa project imene President Lazarus Chakwera alonjeza kuti akadzawina azachita mwakuthekera kuti malo amenewa amangidwe, koma kufikira zaka 5 zimene President Chakwera wakhala pa mpando kufikira sizinathekebe. Ndipo chinthu china ndi chakulonjeza achinyamata kupeza ntchito, achinyamata akumpoto, ndipo kufikira msiku la lero lipoti likuonesa kunena kuti tabe. Ndipo kufikira msiku la lero lonjezo lakulemba linakwaniritsidwe, m'malo mwake achinyamata ambiri angozipezera zochita. Mwa chinthu china nchakuti President Chakwera adalonjezanso zomanga Livingstonia Road, imene kufikira msiku la lero ndi nsimbi. Ndipo chinthu china chimene President Chakwera adalonjeza ndi cha Regional Stadium, imenenso ndi chimodzi mwa zinthu zimene president yu sadachite. Chinthu china chimene President Lazarus Chakwera adalonjeza kumpoto ndi chakupereka mphamvu kumamidzi, koma kufikira msiku la lero lonjezoli ndi losathekabe. Ili ndi limwe limene anthu akumpoto akhala akucha kumpoto. Apa ndipo pamapeto pa nkhani zathu za mmawa pa Kulinji TV.